Han kureueng raseuki geutanyoe meu-ubé peucahan roti sekalipun. Meusaboh sagoe han kureueng raseuki tanyoe ngon kareuna na ureueng laén. Inna nahnu narzuquhum, inna nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kamoe nyang tukang jamin raseuki keu gata dan keu awaknyan, raseuki droe. Maka jih raseuki nyoe na peuet macam. Na raseuki madmun, na raseuki nyang boleh taiktisab. Macam raseuki nyang dianugerahkan lé Allah Subhanahu wa Taala. Untuk neupeuteun mangat tanyoe bèk maté, nyang sesuai makan minum sabe geubi lé Tuhan. Geutanyoe kareuna lam ileumèe Allah maté uroe umu 70, uroe nyoe 20. Nyan na maté-maté tu, walau hana tapajoh sapeue, 50 thon teuk. Sehingga lé Allah sabe geupeugah sabab nyang udép beubertahan sabe hingga maté bak 70. Meunyoe ka neutuléh lé Allah Taala maté bak umu 20, watèe ka trok hat watèe, beurangkapeue tapajoh pih bak 20 thon tamaté. Geutuléh lam ileumèe Allah, lam ileumèe Allah ka neumaklum, dia maté 70, uroe nyoe 20 uroe umu teuk. Meusapeue tapajoh, nyang maté han, 50 thon teuk. Teutap na saja cara nyang neupeugah lé Allah Taala. Beulaku sesuai dengan status sosial geutanyoe. Tanyoe ureueng beuet. Cara geuatur raseuki, tanyoe ureueng beuet. Udép susah sapeue tai. Ka meuninggai ureueng teuk. Ka jak geuseumayang jeunazah, ka ibi péng 20 ribèe. Ka ibi itèe saboh glah, ruti dua krèk. Teungoh-teungoh tiada duek-duek ka lé telepon. Neuba awak nyoe di Hamdalai, ka jak Hamdalai, ka pajoh bu lé nan teuk. Na saja. Sesuai dengan raseuki masing-masing. Mandum masing-masing na. Jadi, tanyoe hana perlu cemas. Maka neupeugah lé Allah, "In yakunu fuqara." Jika mereka itu semua adalah fakir-fakir, yughnihimullahu min fadlih. Geupeukaya mereka itu oleh Allah Subhanahu wa Taala dari karunia-Nya Allah. Makanya tanyoe bèk pesimis ureueng, optimis. Ya, bèk ban ka duek ka nyoe pah ramé aneuk miet ka susah, hai bèk iyo dah. Pakon teuma uroe nyoe geutanyoe yo? Pakon tanyoe uroe nyoe yo? Karena jazam dan keyakinan tanyoe keu janji-janji Allah na tayakin. Geutanyoe keu janji anggota dewan cukôp tapatéh. Ibi ngon ijok ija krông sikét deungon ipeugah geutulông geutanyoe, nyan cukôp yakin tu. Ijok péng-péng meuseuratus, imeujanji ngon geutanyoe. Keu janji manusia nyang sulet, bah yakin tu. Tapi keu janji Allah nyang maha benar, la yukhliful mi'ad, nyang ka lheueh geupeugah, lôn han kuingkar janji kepada Allah. Tapi hana tayakin tu. Nyoe beurangkat daripada jazam tauhid tanyoe nyang kureueng mantap kepada Allah. Meunyoe geutanyoe ureueng nyang mantap keyakinan kepada Allah, keu janji Allah nyang pasti hana sulet, nyan nyang leubeh yakin tu. Sehingga tanyoe hana peureulèe cemas dalam kehidupan. Beuyakin, Allah Subhanahu wa Taala selalu akan memberi jalan dalam kehidupan kita. Ya, meunan sehingga tanyoe bèk na ban ka lheueh pengeluaran dalam kehidupan ka hi beungèh tu. Asai ka lheueh bacut, kayèe SMS lima minit nyoe bèk tuwoe, deuek jalan nyoe, bloe breueh, breueh ka abéh, bèk tuwoe, bloe tomat pih hana lé, minyeuk makan pih hana lé, siat pih ka abéh pampers, keubeutulan pih sakét demam. Ban duek-duek taingat-ingat, kalau tapeudong kalkulator. Wah, jai. Sehingga terkadang menjengkelkan, bèk. Hana peue-peue. Singoh geupeulapang lé Allah Taala. Hana masalah. Malah seunang, oh, berarti. Kenapa kon? Ya, sistemnya, saboh tabi, 10 geubalah dalam konsep dasar. Han akan trok 10, nyoe lam tapeuteubiet saboh, peuteubiet ju boleh lé. Ngon pancéng. Ngon pancéng. Semakin banyak kita mengeluarkan, semakin banyak Allah Taala akan menggandakan. Nyan prinsip. Sehingga dalam prinsipnya apa? Watèe taeu raseuki cukup sempit dah. Beranikan diri menempuh metodologi syariat. Nyoe raseuki meuleupah sempit. Cara mangat berkembang raseuki, karena raseuki nyoe ka maté. Artinya memang aset geutanyoe nyoe ka hana puta lé, ka mandek. Cara jih peue? Pancéng balek raseuki nyan. Udép balek, kiban jalan, bersedekah. Uma nyoe raseuki hana itamong sagai, hana meulipat ganda ka meunan. Ci pancéng lé. Pancéng, ka pancéng seudeukah. Soe nyang deuk nyan lé? Kau seudeukah ju. Soe nyang? Pat teuka seudeukah kau. Raseuki kureueng that lé nyoe. Ya, pancéng raseuki ngon bri raseuki keu kau. Nyoe pandai nyoe tem tamah lé Allah Taala. Droe sendiri bakhil. Kita sendiri bakhil kriet teuh. Taharap Allah beugeubi keu beudobol-dobol. Droe sendiri. Maka kena ayat dalam Quran, "Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura." Wala taj'al yadaka maghlulah, nyang majaz. La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. Bèk tapeujeuet jaroe gata meutheun bak takue. Majaz adalah merupakan ungkapan metafora, geupeugah bèk kriet. Bèk kriet. Ku juga wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, wala tabsutha. Bèk pula buhak. Bèk buhak. Ureueng lhèe rumoh bu gurèng nam boh tabloe. Nyang meutaseudeukah dikeue manok, nyang ada dua balé ya. Baru preuk-preuk. Nyang meunan, bak aneuk miet meunan cit, bak yue bloe ureueng gampông pah galak. Peuduek lam kulkas lhèe uroe. Oh, lhèe uroe tapeuduek lam kulkas lontong, soe keuneuk pajoh teuma lom. Nyang baru teuk meulomba-lomba até umon. Peuteuga-teuga boh. Ya, meunan. Jadi, harus dalam khairul umur awsatuha. Bèk bakhil dan bèk pula boros. Jadi, anjuran-anjuran agama cukup.